Кавказыр гъащӏэмрэ цӏыху зэхущытыкӏэ дахэмрэ и къежьапӏэу сыт хуэдэ зэманми къалъытэ. Кавказ щӏыналъэм адыгэм щиӏыгъа увыпӏэмрэ щиӏа пщӏэмрэ лъэхъэнэ къызэднэкӏахэм адыгэ хэкум къихьахэм гукъинэж ящыхъуащ. Адыгэхэр хахуэщ, цӏыху пэжхэщ, лей зехьэн, цӏыхум ебзэджэкӏын хьэл яхэлъкъым. Минрэ щибгъурэ плӏы гъэм урыс тхакӏуэ, журналист Лавницев Александр етх. Адыги один из древнейших народов мира. Правда, иногда бывает трудно утверждать тождество современных и древних народов, если не остались письменные памятники от них. Но адыги упоминаются, можно достаточно убежденно сказать, что имеются в виду племена предки адыгов в ближневосточных и античных письменных памятниках. Адыгэр дуней псом нэхъ ныбжьышхуэ зиӏэ лъэпкъхэм ящыщщ. Пэжыр жыпӏэмэ, иныкъуэхэм дежи гугъущ нобэ псэу лъэпкъымрэ пасэреймрэ я зэпыщӏэныгъэр къэпхутэну, тхыдэ фэеплъ къащӏэмынамэ. Ауэ адыгэхэр къыхощ, тегушхуауи жыпӏэ хъунущ, адыгэр къызытекӏыжар къуэкӏыпӏэ, пасэрей фэеплъхэм къызэрыхэнар. Кавказым и археологиер хъарзынэу иджа хъуащ, щӏым къыщӏахыж фэеплъхэр, Кубань, Майкоп культурэхэр адыгэр къэзыгъэщӏыжа лъэпкъым къазэрагъэнар пхужыӏэнущ. Илъэс минийкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, псори Кавказым исхэр къызэщӏэзыубыдэ зы бзэ щыӏэгъэнущ. Ди лъэпкъым тхыдэшхуэ иӏэщ. Дэ ди лъэпкъым и лъабжьэр жыжьэ макӏуэ. Культурэшхуэ диӏэщ. Минрэ щийрэ тхущӏрэ плӏы гъэм еуэри Англием нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэу къыдагъэкӏыу щыта журналым къыщытрадзащ мыр. Глиссон и иллюстрированный журнал жыхуиӏэм. Иджы мы гравюритӏым адыгэхэра мыр зытеухуари абы я зэхуакум мис мыр инджылыбзэкӏэ дэ ди лъэпкъым теухуауэ Инджылызым нэхъ еджа исым а журналыр къыдэзыгъэкӏхэм ятхар мыр Зредгъэзэкӏауэ сӏыгъщи, абы жаӏам щыщщ, мис мы дэ ди тхыдэр, дэ ди лъэпкъыр, икӏи дэ жытӏэжым къыщынэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ лъэпкъ, икӏи епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм дэ Инджылызым я лъэпкъыр нэхъ лъэрызехьэ дыдэу мы дунейм тетахэм щыщщ. Я зэфӏэкӏкӏикӏ, я щӏэныгъэкӏикӏ, я дуней еплъыкӏэкӏикӏ. Ар зыми аракъым хужыӏэнукъым. Нтӏэ иджы дауэ ахэр епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кум ирихьэлӏэу адыгэ лъэпкъыр зэрацӏыхуу щытар, абы хужаӏэу щытар? Нтӏэ мыбы зэрыжиӏэра? Дунейпсо тхыдэм япэ лъэбакъуэхэр Къыдэбжэ лъэпкъщ шэрджэсхэр. Абыхэм я тхыдэр апхуэдизкӏэ жыжьэм къыщожьэри, ахэр Китайм, Мысырым, Персием фӏэкӏ зэбгъапщэ хъун гъуэтыгъуейщ. Адыгэхэм елъытауэ адрей лъэпкъхэм тхыдэм и гъуэгуанэ кӏыхьым щытехьар дыгъуасэ хуэдэщ. Ныбжькӏэ абыхэм къыпэхъун лъэпкъ зыбжанэщ дуней псом тетыр, ахэр лъэпкъ псоми йофӏэкӏ тхыдэм къыщакӏуа гъуэгуанэмкӏэ, жи. Бжыгъэкӏэ куэд мыхъуми, а щӏыналъэм апхуэдизкӏэ купщӏэшхуэ ехъумэри, пасэрей цивилизацэхэм а лъэпкъыр фӏы дыдэу щацӏыху. Адыгэхэм и гугъу ящӏ Геродот, Флакк, Помпоний, Страбон, Плутарх сымэ хуэдэ тхакӏуэ щэджащэхэм. Илъэс минитӏрэ щитхум щӏигъуауэ дунейм нэхъ лъэрызехьэу тета тепщэхэм щахъумэфа хуитыныгъэм и лӏыхъужь пшыналъэщ абыхэм я ӏуэрыӏуатэр, таурыхъхэр, хъыбарыжьхэр. Итщ Глиссон журналым. Адыгэр хахуэщ, гушхуэныгъэ хэлъщ, ауэ пщӏэншэу лъы игъэжэн фӏэфӏкъым, игукӏи бзаджэкъым. Зекӏуэ кӏуэрейщ, арщхьэкӏэ и хэкум пэӏэщӏэныр и жагъуэщ. Минрэ щийрэ тхущӏрэ блы гъэм Теофил Лапинский итхащ. Зи щхьэхуитыныгъэр, хэкур, хабзэр, напэр псэм япэ изыгъэщ адыгэр ягъэкӏуэду, апхуэдиз фӏылъагъуныгъэр зыхуиӏэ лъахэр трахын мурадкӏэ Урысей пащтыхьыгъуэр къыщыбгъэдыхьэм лъэпкъыр зауэм хэша хъуащ. Илъэсищэрэ зыкӏэ екӏуэкӏа, тхыдэм адыгэм и гум Кавказ зауэжь жиӏэу къринар зэриухрэ илъэсищэрэ щэныкъуэрэ мэхъу. Псоми защӏыхуэдгъазэр зыщ, пэжыр цӏыхум ящӏэну. Щхьэтепхъуэ темылъу абы щыгъуэ екӏуэкӏахэм пэжу тепсэлъыхьыну. Нобэ сэтей къохъу. Мес Францием и закъуэ щэрэ тӏощӏрэ пщыкӏутӏрэ тхыгъэу къыщӏэщыжа адыгэ Шэрджэсым теухуауэ мис а зэманым щӏэныгъэлӏхэм, тхыдэ зытхахэм, зекӏуэлӏхэм ди Шэрджэсым, адыгэм теухуауэ ятха ӏуэхухэр къыщӏэщыжащи, мис абы къегъэлъагъуэ. Сыткӏэ щӏэхъуну, щӏэхъумэну хэмытами, зэман дауэдиз дэмыкӏами, а щӏэщхъурикӏ, уӏэгъэрикӏ зэи адыгэм зэращымыгъупщэнур. Мыпхуэдэ фэеплъ махуэхэм абы нэхъыбэрэ дытепсэлъыхьми, ар лъэпкъым щыгъупщэркъым. Щӏэныгъэ лэжьыгъэхэр, теле-, радио нэтынхэр къыдокӏ. Илъэсищ хъуауэ ди каналым щыфлъагъу Джэрпэджэж нэтынми зы теплъэгъуэ Кавказ зауэм хухэтхащи, нобэрей ди фильмым ахэри къыщыдогъэсэбэп. Абхазо-адыгские языки можно утверждать твердо, охватывали не только территорию их современного распространения. Пасэм а бзэ къудамитӏми щӏыналъэшхуэ къызэщӏаубыдэу щытащ. Сыту жыпӏэмэ, куржы, ермэлы бзэхэр мы гупышхуэхэм хыхьэркъым. Зи гугъу сщӏыр кавказыбзэ къэзыгъэсэбэпхэрщ. Тегъэщӏапӏэ щыӏэхэм япкъ иткӏэ, абхъаз-адыгэбзэ зезыхьэ лъэпкъхэм къызэщӏаубыдэу щытащ мы зэманым яӏыгъ щӏыналъэхэм, Краснодар крайм, Абхъазым, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым къыдэкӏуэу, Куржы къухьэпӏэр псори абы къегъэщӏылӏа хы Фӏыцӏэм и ӏуфэхэр, Тыркум и ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэ лъэныкъуэм нэсу. Минрэ щиблрэ хыщӏрэ щы гъэм Къэбэрдейм Мэздэгу быдапӏэр иращӏыхьащ. Абдеж къыщыщӏидзащ зауэр. Ар Кавказ щӏыналъэм щекӏуэкӏа нэхъ зауэ гуащӏэ, гущӏэгъуншэхэм ящыщт. Зауэр зэриухрэ лӏэщӏыгъуэрэ ныкъуэрэ блэкӏами, нобэрей тхыдэтххэм абы хуаӏэ бгъэдыхьэкӏэхэр зэхуэдэкъым. Кавказоведение жыхуиӏэм абы мы Кавказ зауэжьыр зэриух лъандэрэ илъэс бжыгъэ иӏэм хуэдиз Абыи иӏэщ, сыту жыпӏэмэ, а зауэр щекӏуэкӏым лэжьыгъэ куэд къыдэкӏыу щӏидзащ, абы еплъыкӏэ куэд хэтащ. Нтӏэ, а еплъыкӏэхэм нэхъыбэу мис мы урыс къэралым и езым и официальнэ идеологиер, а зауэр щӏригъэкӏуэкӏыр, ар къызэщӏиубыдэу, ар игъэтэмэму апхуэдэ Идеологиерэ апхуэдэ тхыгъэхэрэ дунейм къытехьэу щӏадзащ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм икухэм къыщыщӏэдзауэ. Зауэ гущӏэгъуншэм кърикӏуащ лъэпкъыжьу зи дуней тетыкӏэ дахэм зиужьу екӏуэкӏын хуей Адыгэ Хэкур дуней политикэ картэм зэрикӏуэдыкӏар. Сыт щхьэусыгъуэ хуэхъуар зэман кӏыхькӏэ зэгурыӏуэу къызэдэгъуэгурыкӏуа Урысей пащтыхьыгъуэмрэ адыгэмрэ зэпэщӏэувэным? Языныкъуэ тхыдэджхэм къызэрагъэлъагъуэмкӏэ, епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм икухэм щӏыналъэхэр иубыдурэ Урысейр Кавказым къекӏуэлӏащ. Куржы, а зэманым Къартлы, Кахетие, Имеретие пщыгъуэхэр Урысейм гухьащ. Абы къыхэкӏкӏэ а щӏыналъитӏым Кавказыр я зэхуаку къыдэуващ. Урысейм Кавказ щӏыбым щиӏэ щӏыналъэм кӏуэн папщӏэ Къэбэрдеймкӏэ блэкӏын хуейт. Епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм Урысейм и къару псори Къэбэрдейр къэубыдыным къриутӏыпщащ. Щхьэгъэпцӏэжт игъащӏэ лъандэрэ щхьэхуиту къекӏуэкӏа, мелуан ныкъуэм нэблагъэ ӏэщэкӏэ узэдауэ бгъэдыхьэпӏэ къозымыт щӏыпӏэхэм щыпсэу, езым и бийуэ дыкъэзылъытэм нэмыщӏ, Урысейм къеныкъуэкъухэм жаӏэми щӏэдэӏуну ӏэмал зиӏэ лъэпкъ къыкӏэрыхуам игу къытхуилъыр апхуэдэ зэман кӏэщӏым ебгъэхъуэжыну ущыгугъыныр. Инджылызми, зи хьэгъэщагъэр зымыух Тыркуми адыгэхэм къащхьэщыжу Константинополь дэс франджы тетыгъуэ къудамэми зэманым дыщыгугъыну ӏэмал къытхуигъанэркъым, итхыжащ урысыдзэм и тхыдэтх генерал-майор минрэ щийрэ хыщӏ гъэм Фадеев Ростислав. Урысейм и тхыдэр зытхыжахэм ящыщ Потто къыжеӏэ. Къэбэрдейр лъэщу урысхэм къапэуващ. Ахэм щхьэщылъэфу уафӏэкӏыфынукъым, Кавказым абыхэм увыпӏэшхуэ щаубыд. Урысейм и генералхэм Къэбэрдейм къыщагъэсэбэпу щӏадзащ езы адыгэхэм икӏагъэу къалъытэ зауэ бгъэдыхьэкӏэр. Гъавэхэр яутэрт, мафӏэ щӏадзэрт, къуажэхэр щэ бжыгъэкӏэ ягъэсырт. Къэбэрдейм щӏышхуэ яӏыгъти, гъунэгъу лъэпкъхэри къагъэгугъащ, ди щӏыналъэр яубыдмэ, и тафэхэр гъунэгъу лъэпкъхэм иратыну. Абы къыхэкӏкӏэ гъунэгъу лъэпкъхэри гуфӏэу къыкӏэлъыплъырт. Къэбэрдейм и лъабжьэр зэрыщӏаудым. Зауэр щекӏуэкӏым Псыхуабэ, Минвод и ӏэшэлъашэхэм щыӏэ къуажэхэр къанэ щымыӏэу зэтраукӏащ. Ямыукӏыу къелар Балъкъ къызэпрахури, Псыхуабэ деж Константиноградское быдапӏэр щаухуащ. Минрэ щийрэ зы гъэм Нартсанэ деж Кисловодск быдапӏэр. Абы Кӏахэм кӏуэ гъуэгур зэхуищӏырт. Къэбэрдейхэм нэхъ къатехьэлъа фэбжьхэм ящыщщ емынэ узу епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и пэхэм ди щӏыналъэм къыщыунэхуауэ щытар. Зауэм, апхуэдэ уз бзаджэм къыхэкӏкӏэ Къэбэрдейм щыпсэухэр пщӏыкӏэ нэхъ мащӏэ хъуат. Цӏыху 700 000 щыщу къэнэжар 122 000-рэщ. Апхуэдэ ӏуэхухэм щыгуфӏыкӏыу генералхэм къыхагъэщырт, цӏыхуншэ хъуа Къэбэрдейм и ӏэщэ шынагъуэр къигъэсэбэпыжыфыркъым. Апхуэдэу щыт пэтми, зауэр екӏуэкӏырт. Мы зэманым Осетие Ищхъэрэ, Ингуш республикэхэм щежэх Хъумпӏэлей псым и дежи зэхэуэ гуащӏэ щекӏуэкӏащ. Абдежщ къежьапӏэ хуэхъуар Емынэм къелар хъумпӏэлейм ехьыж жыхуиӏэ псалъэжьым. Минрэ щийрэ тӏощӏрэ тӏу гъэм зи лъабжьэр щӏэуда Къэбэрдейм и щӏыналъэм ирикӏуащ Ермоловыр. Ермолов генералым Къэбэрдей гъунапкъэхэр щӏэрыщӏэу щиукъуэдиижым къыдэтщӏеижа ди быдапӏэхэм я пщэкӏэ адыгэ къуажэхэр щагъэтӏысыну унафэ ищӏащ. Бгыхэм я пэгъунэгъуу быдапӏэм ищхъэрэкӏэ щыпсэуныр яхуидакъым, къуршхэр зыгъэпщкӏупӏэ яхуэхъунущ, жиӏэри. Арати, къэбэрдейхэм я нэхъыбэр ӏэмалыншэу тафэм къытенащ. Апхуэдэу гъунэгъуу ди нэӏэ щӏэтыну зыхуэмейхэр Псыжь адрыщӏкӏэ щӏэпхъуэжащ. Етх Вельяминов Алексей, Кавказ зауэм хэта урыс дзэпщ минрэ щийрэ щэщӏрэ блы гъэм. Дэ ди тхыдэр къэтщтэнщи, адыгэм езым и еплъыкӏэм теухуауэ адыгэ тхыдэтх куэд щыӏэщи, ари региональный уровень жыпӏэну, ари зы еплъыкӏэу мы щыӏэ историографием хэтщ. Мокӏэ Дагъыстэн, Шэшэн жыпӏэми абыи яӏэщ зы еплъыкӏэ, дэ. Пэжу жыпӏэмэ, куэдкӏи дызэтехуэкъым дэ Дагъыстэным щыӏэ тхыдэтххэмрэ дэрэ. Дыщӏызэтемыхуэр абыхэми, мо академический центрхэми куэдым яфӏэфӏу, нэхъ ар тэмэму къалъыту, апхуэдэу яхуейщи. Абы псори Кавказ зауэр зыхуагъакӏуэр мы Дагъыстэнымрэ Шэшэнымрэ Щамил я пашэу екӏуэкӏа бэнэныгъэра. Мыдрей Къэбэрдейм е Шэрджэсым, Кӏахэм. Абы ирагъэкӏуэкӏам мащӏэ дыдэу тепсэлъыхьура. Иджы ар апхуэдэу щхьэ щыт жыпӏэмэ, апхуэдэу щӏащӏыр щхьэтечауэ жамыӏэу мо мы Кавказым, мы Ищхъэрэмкӏэ, мы Дагъыстэн, Шэшэнхэм зауэр щекӏуэкӏами, иуха нэужькӏи, абы кърикӏуам, абы нэщхъеягъуэ къалъысам е мис Истамбылакӏуэр адыгэм а зауэм и кӏэр апхуэдэу зэриухам хуэдэу, апхуэдэ щыӏакъым. Атӏанэ Щамил езыр цӏыху гъуэзэджэу щытащ, лидеруи щытащ, ауэ Щамил зитащ зауэм и кӏэм. Куэдри зэуащ, ауэ зитащ, пащтыхьым пщӏэ къысхуищӏащ, мис ссылкэм здэщыӏэм сэ Урысейр апхуэдэу къэралышхуэу, къэрал ину, зэфӏэкӏышхуэ иӏэу сщӏакъыми, сэ уэсят фхузощӏ мы Урысейм афӏэкӏа зэи зауэкӏэ зыхуэвмыгъазэ, иужь фимыт, жери жиӏащ. Къэбэрдейм зауэр щекӏуэкӏащ илъэс хыщӏкӏэ. И щӏыналъэр тхукӏэ, цӏыхур пщӏыкӏэ нэхъ мащӏэ хъуащ. Минрэ щиблрэ блыщӏрэ плӏы гъэм щегъэжьауэ Къэбэрдейр Урысей пащтыхьыгъуэм щыщу къалъытэу щытамэ, кӏахэ адыгэхэр абы хиубыдэртэкъым. Минрэ щийрэ тӏощӏрэ бгъу гъэм Урысей пащтыхьыгъуэм зигъэувыжащ хы ӏуфэм щыпсэу адыгэхэм я тепщэу. Абы ипэ къихуэу Уэсмэн пащтыхьыгъуэри яужь итащ адыгэр и щӏагъ щӏигъэувэну, Кърым хъаныгъуэр къагъэсэбэпкӏэрэ, ислъам диныр хапщэурэ. Зауэ и лъэныкъуэкӏэ тыркудзэмрэ адыгэмрэ зэ закъуэ зэпэщӏэувауэ аращ, ари Тыркум и дзэр хы ӏуфэм къигъэтӏысыну яужь щихьэм. Тыркухэр адыгэ шуудзэм зэтракъутэри, абы иужькӏэ апхуэдэ ӏуэху зэрахуэжакъым, политикэ и лъэныкъуэкӏэ къабгъэдыхьэу арат. Адыгэхэр я лъабжьэ щӏагъэувэну жаӏэу тыркухэм ирагъэкӏуэкӏ псалъэмакъхэр лъабжьэншэт. Минрэ щийрэ тӏощӏрэ бгъу гъэр адыгэ тхыдэм и напэкӏуэцӏ нэхъ насыпыншагъэшхуэ къэзышахэм ящыщщ. Тыркум иращӏылӏа Адрианополь трактатым тегъэщӏапӏэ ящӏри, пащтыхь правительствэм къигъэуващ адыгэ хэкур. Урысейм ӏэрыхьэн хуейуэ икӏи а мурадым зэрыпэлъэщын къару адыгэм къриутӏыпщащ. Адыгэм щӏышхуэ яхъумэн хуейт. Бийм щыпэщӏэт гъунапкъэхэр Гагрэ къыщыщӏэдзауэ Къэбэрдейм еуалӏэрт. Пащтыхь генералхэм къагурыӏуэрт Адрианополь зэгурыӏуэныгъэм адыгэм дежкӏэ мыхьэнэшхуэ зэримыӏэр, ар къызэрамыщтэнур, ар къызэрыбубыдыфынур ӏэщэкӏэт. Минрэ щийрэ щэщӏ гъэм Псыжь адэкӏэ щыс адыгэхэм къращӏылӏа зауэр нэхъ гуащӏэ хъууэ щӏидзащ. Урыс генералхэми кӏахэ адыгэхэм я деж къыщагъэсэбэпу щытащ Къэбэрдейм щызэрахьа зауэ бгъэдыхьэкӏэхэр. Гъавэхэр ягъэсырт, яутэрт, цӏыхухэр яукӏырт, къуажэхэм мафӏэ щӏадзэрт. Лабэжьурэ Тхьэр зыдэу бжамрэ-тӏэ. Ауэрэ-уей, сыбэкъаер а маржэ къызэрыдохыр. Эй, Лабэкӏэмкӏэ сынеплъэу хыжьымэ. Ауэрэ-уей, сабийхэр а маржэ уи псыхьэлъахуэщ. Къарэмырзэхэ фи дыщэу бжаблэр. Ауэрэ-уей, жин ӏугъуэмэ а маржэ къытхуегъуфӏыцӏыр. Къарэмырзэхэ фи дыщэу бжаблэр. Ауэрэ-уей, жин ӏугъуэмэ а маржэ къытхуегъуфӏыцӏыр. И гущӏэгъуншагъэкӏэ цӏэрыӏуэ хъуа дзэпщхэм ящыщщ Засс генералыр. Адыгэ яукӏахэм я щхьэр бжэгъум фӏиӏурт абы, лъэпкъыр игъэшынэн и гугъэу. Апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр генералым къыхуигъэдэхакъым пащтыхьми. Адыгэ хэкумрэ Дагъыстэнымрэ зэщхьэщыкӏырт зауэр зэрыщекӏуэкӏ щӏыкӏэр. Адыгэхэм шуудзэ инхэр зыхэт зауэхэр ирагъэкӏуэкӏырт, дагъыстэн шэшэнхэм я быдапӏэхэм зыщахъумэрт. Зауэр екӏуэкӏыху, Шамил зыхэта гупым зы быдапӏи яубыдакъым. Адыгэ шуудзэхэм быдапӏэхэр зэтракъутэрт, Кавказ линиехэм теуэурэ. Апхуэдэу, минрэ щийрэ плӏыщӏ гъэм февралым и пщыкӏубгъум Лазаревск быдапӏэр, мартым и пщыкӏутӏым Тӏуапс деж Вельяминовск, апрелым и тӏым Михайловск, апрелым и пщыкӏублым Николаевск, майм и хым Навагинск быдапӏэхэр зэтракъутащ. Абы иужькӏэ Пащтыхьым иджыри дзэшхуэ къигъэкӏуащ хы ӏуфэм. Пащтыхьым и дзэ унафэщӏхэм къагурыӏуэрт зауэр зэрырагъэкӏуэкӏым хуэдэу адыгэхэм зэрыпэмылъэщынур. Абы къыхэкӏкӏэ унафэ къащтащ адыгэр Кавказым ирахуу а щӏыпӏэм къэзакъ станицэхэр щаухуэну. Хы Фӏыцӏэм и къуэкӏыпӏэ лъэныкъуэр урысыщӏ тщӏын папщӏэ Адыгэхэр абдеж къитхун хуейт. Абы дытету зауэм и иужь илъэсиплӏыр едгъэкӏуэкӏащ. Адыгэм лъапсэрыхыр къызэрыхуагъэкӏуар къыщиӏуэтэжым итхыжащ Фадеев генералым. Адыгэхэм я щӏым ирахуу къэралым и кум щагъэтӏысын хуейт е Тыркум гъэкӏуэн хуейт. Псыжь и ӏэшэлъашэхэм щыӏэ псыпцӏэ щӏыпӏэхэри къыхуагъэлъагъуэрт абыхэм, ауэ ар зэрамыдэнур гурыӏуэгъуэт. Урысеймрэ Тыркумрэ зэгурыӏуат, адыгэр ирагъэкӏынуи сыт хуэдэ ӏэмалри къагъэсэбэпырт. Динри, Уэсмэн пащтыхьым и анэр зэрыадыгэри, Тыркум укӏуэмэ, жэнэтым ущыпсэуну къыжраӏэрт. Минрэ щийрэ хыщӏрэ зы гъэм Александр Етӏуанэр Тамань къэкӏуауэ щытащ. Абы ирихьэлӏэу сентябрым и пщыкӏублым Хуарзэ псы ӏуфэм деж щызэхуэсат Адыгэ Хэкум и лъэныкъуэ псоми къикӏа лӏыкӏуэхэр. Сентябрым и пщыкӏуийм адыгэ лӏыкӏуэхэр хуэзащ пащтыхьым. Гупым я пашэт Сочи деж къыщызэрагъэпэща меджлисым и унафэщӏ Бэрзэдж Джырандыкъуэ Хьэжыр. Тхыдэтхым къызэриӏуэтэжымкӏэ, зэӏущӏэм къикӏа щыӏэкъым. Сыту жыпӏэмэ, адыгэм фӏы зыкърашэну яужь иттэкъым, зыхуейр къагъэув мыхъумэ. Ахэм лъэӏуэн дэнэ къэна, ткӏийуэ къагъэуващ я щӏыналъэм быдапӏэхэр къытрамыщӏыхьыну, яухуахэр ӏуахыжыну. Абы къыхэкӏыу пащтыхьым яхуигъэуващ шапсыгъхэр, абзэххэр, убыххэр. ӏуэхум иджыри зэ егупсысыжыну. Я жэнэт щӏыналъэр ябгынэу Псыжькӏэ щыӏэ псыпцӏэхэм ӏэпхъуэну. Абы адыгэхэр ӏуигъэуващ, я псэр пытыху ӏэщэр къащтэу я хэкур яхъумэну. Зауэ ӏуэхухэмкӏэ министр Малютиным етх, Кавказым щедгъэкӏуэкӏа зауэм дэ къару ин етхьэлӏащ. Батальону щэрэ тхущӏрэ тӏурэ, шуудзэу тӏощӏ, къэзакъ защӏэу полк тхущӏрэ тӏурэ, эскадрону тху, пӏалъэкӏэ щыӏахэм ящыщу полк пщыкӏущ, топу щитӏрэ плӏыщӏрэ тӏурэ. Абы тепщӏыхьмэ, минрэ щийрэ тхущӏрэ бгъу гъэм щегъэжьауэ минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм нэсыху, Адыгэ хэкур къэзызэуа лъэпкъкӏуэдыр къытхуэзыгъэкӏуа пащтыхьыдзэм сэлэту мин щитӏрэ тхущӏрэ хырэ ди хэкум къриутӏыпщауэ щытащ. А лъэхъэнэхэм Карл Маркс итхауэ щытащ. Адыгэ лӏыхъужьхэм аргуэру зыбжанэрэ къыхагъэщӏащ урысхэр, лъэпкъхэр. Зыщывгъасэ адыгэхэм я деж щхьэхуитыныгъэр зэрахъумэм. Нобэ ящыгъупщэжащ Марксрэ Энгельсрэ, ауэ лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэн куэд ятхащ абы адыгэм я щхьэхуитыныгъэм теухуауэ ирагъэкӏуэкӏ бэнэныгъэм теухуауэ, атӏанэ къэралышхуэхэр зэзауэу абы я геополитический щхьэж езым къилъыхъу увыпӏэм теухуауэ щхьэж езым и фейдэр зэрыдигъэкӏыну зеужь итыр. Кавказыр къызэразэуам теухуа очеркхэр зытхыжахэм ящыщ зым илэжьахэр игъэзахуа иужь къигъэлъэгъуащ адыгэхэм ядилъэгъуа хахуагъэри къыжиӏэжащ. Дэ щӏэддза ӏуэхур нэдмыгъэсауэ къэдгъанэ хъунутэкъым. Сыту жыпӏэмэ, адыгэхэр хуейтэкъым къикӏуэтыну, затыну. Лъэпкъым и ныкъуэр зэтеукӏэн хуейт адрей и ныкъуэм ӏэщэр ягъэтӏылъын щхьэкӏэ. Нобэ ди властыр Кавказым лъэ быдэкӏэ зэрыувам зыри шэч къыщытедмыхьэж зэманым, пщӏэрэ щӏыхькӏэ гъэнщӏа псалъэ гуапэ яхужытӏэ хъунущ хэдгъэщӏа бийм къыпхуэмыӏуэтэн хуэдиз лӏыгъэ зэрызэрахьам папщӏэ. Минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм Кавказым щыӏэ дзэхэм я унафэщӏ Михаил Николай и къуэм зауэ ӏуэхухэмкӏэ министрым мыпхуэдэ хъыбархэр хуигъэхьащ. Лабэ ищхьэкӏэ щегъэжьауэ къанэ щымыӏэу ди бийхэр псори идгъэкъэбзыкӏащ. Александр Етӏуанэм и ӏэри щӏэлъщ абы, мыпхуэдэ псалъэхэр иту. Тхьэм и фӏыщӏэщ. Пащтыхьым и унафэкӏэ адыгэм къылъыса лейр бжыгъэкӏэ къэзыгъэлъэгъуа Берже зэритхыжымкӏэ, хэкум ирахуам и бжыгъэр 1700 блыщӏрэ мэхъу. Тыркум нэса нэужькӏи цӏыху куэд кӏуэдащ. Новороссийск и ӏэшэлъашэм щыӏэ кхъэхэм я закъуэ щӏэлъщ цӏыху 10 000 щӏигъу. Ахэм я кхъэхэр къыщыунэхуащ Трабзон, Самсун, Синопэ, Варнэ къалэхэм, Уэсмэн империем хыхьэ нэгъуэщӏ къэралхэми. Мы хэкум ди адэшхуэхэр щикӏым зауэ екӏуэкӏам, абы къыхэкӏкӏэ залымыгъэкӏэ зэрыжыпӏауэ икӏын хъуащ, хуэмейхэу. Икӏхэри къэгъэпцӏэгъэ ӏуэхуи къыхэхуащ абы ирашыным. Адыгэр абы хамэ къэралхэм хэгуэшауэ мыпхуэдэу а зауэм къыхэкӏкӏэ къэнащ. Къанэри дэ Сирием ди адэшхуэхэр абы нэсащ. Сирием исху дэ Джолан жери, Джоланыр нэхъыбэ адыгэ адыгэ тӏысыпӏэщ а Джоланыр. Абдей тӏысахэу исхурэ дэ зауэм мыбы зауэр, Кавказ зауэр иухри, Уэсмэнлым и дзэм дыхагъэхьэри адыгэхэр, ди адэшхуэхэр, ипэрей зауэу дунейм къекӏуэкӏам, зауэшхуэм, абы щызэуахэщ, модэкӏэ яшэмэ, мыдэкӏэ яшэ. Ар иухри, етӏуанэрей зауэшхуэ, дуней зауэшхуэр щыхуежьэм, Абыи адыгэр, Сирием ис адыгэр, французыр ист Сирием. Абы хишэри, абыи модэкӏэ, мыдэкӏэ зэуахэщ. Адыгэм зауэрэ нэмыщӏым дахуэзэуэну, нэмыщӏым я хьэлъэ дэ къытетыну апхуэдэу щытащ. Минрэ щийрэ хыщӏрэ тху гъэм ирихьэлӏэу Кубань областым адыгэу къинар зэрыхъур 1001 зырэт. Ар процентитхуи хъуркъым, минрэ щийрэ щэщӏ гъэм кӏахэ адыгэхэр зэрыхъуу щытам елъытауэ. Лъэпкъым апхуэдиз лей къылъысауэ дунейпсо тхыдэм ищӏэр зымащӏэ дыдэщ. Ну, это национальная катастрофа достаточно хорошо известна. Она не имеет, пожалуй, параллелей в истории человечества, прямо скажем. Дэ къытщыщӏа гуауэм хуэдэ къызыщыщӏа лъэпкъ куэд щыӏэкъым. Дызэрыӏыгъыу ипэкӏэ дыплъэн хуей. Ипэкӏэ дэ дыщыплъэкӏэ дызэгупсын хуейр зыщ, дэ дызыхэт къэралым, дэ дызыщыщ къэралым и пщӏэр, и фӏыр ӏэтын хуей. Дэ иджыри къэсхункӏэ ди бзэр щӏэтхъумэфар, ди культурэр нобэ къыщӏэсыфар дызэрыӏыгъыу щытадера, дызэрымыӏыгъыу щытамэ къытщыщӏыну ӏей дыдэт. Ауэ мис Алыхьым дигъэунэхуну илъэсищэрэ щэ ныкъуэрэ ипэкӏэ зауэшхуэм дыхэта, иуха, абы ипэкӏэ зы илъэсищэрэ зыкӏэ екӏуэкӏащ, ари апхуэдэ зауэ щымыӏэн щхьэкӏэ дызэгурыӏуэн хуейщ. Нэхъыжьыр къэралым и нэхъыжьым абы дедэӏуэн хуейщ, республикэм и нэхъыжьым дедэӏуэн хуейщ. Лъэпкъыр ипэкӏэ гъэкӏуэтэнымкӏэ псори мис мы ӏэхъуамбитхур зы ӏуэху щащӏэм ди зэрызэубыдыжу ӏэштӏым зэрыхъум хуэдэу дызэдэмыӏэпыкъуу щытмэ, ди лъэпкъым къыпэщылъыр щӏагъуэкъым. Ауэ дызэдэӏэпыкъуу щытмэ, куэд тхузэфӏэкӏынущ, куэди тлъэкӏынущ. Я пщӏэ яӏыгъыу, зыхэсхэми пщӏэ къыхуащӏу ди лъэпкъэгъухэр къэрал щэныкъуэм щӏигъум щопсэу. Псом хуэмыдэу адыгэ куэд щыпсэур Тыркура, миллиониблрэ ныкъуэр ар мащӏэкъым. Адыгэм и нэхъыбэр щыпсэур ара. Иорданиеми зы 1000 хуэдиз исщ, Сириеми зы минищэрэ тӏощӏрэ исти, мы емынэ унэ зауэм и зэранкӏэ зы 10 000 хуэдиз къикӏа хэкумкӏэ цӏыху минрэ щитхурэ хуэдиз къэкӏуэжащ. Иорданием зы минитху, Тыркум минитху кӏуахэщ, адрей Европэм, Америкэм. Кӏэщӏу щытмэ, аргуэру а тхьэмыщкӏэхэм куэд я фэ икӏащ а зи гугъу сщӏыр Сирием исхэр. Ещанэ, еплӏанэ мэӏэпхъуэ зауэ и зэранкӏэ, зауэм и зэранкӏэ. Мыдэкӏэ дыӏэбэнщ абыми, Европэми зыкъом Тыркум икӏауэ щолажьэхэр, зы 10 000 щӏигъу, Америкэми зы 70 000 исщ, Канадэми зы минитӏ исщ, Англия, Францэ жыпӏэу щытми, абыхэми ис хъун цӏыху мин зырыз нэхъ мащӏэ дыдэу. Исту сэ къезбжэкӏа, итӏанэ Голландиеми, исту къезбжэкӏа къэралхэм дэтхэнэ зыми адыгэ хасэ щыӏэщ. Тыркум федерацэ щыӏэщ, абы хасэ куэд щыӏэщ, хасищэ щыӏэщ, ауэ дэ Дунейпсо Хасэм къыддэлажьэ хасэшхуэм, КАФФЕД жыхуиӏэм, хасэ тхущӏрэ ирэ хэтщ. Ахэр псори хэкумкӏэ къоплъэ. Я гур хэкум хуэмыгъуэщ, хэкум, хэкум къокӏуэхэр, хэкур зрагъэлъагъу. Дэри Дунейпсо Хасэм абы дыдолажьэ, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, Ахэр ди Дунейпсо Хасэм хасэ пщыкӏух хэтщи, абыхэм ящыщ зы къудамэу щытщ. Дэнэ щӏыпӏэ щымыпсэуами, я хэкужьыр ягу ихуркъым, ар зэрагъуэтыжынур я хъуэпсапӏэ нэхъ ин дыдэхэм щыщу мэпсэу. Мы хэгъуэгуу, мы хэгъуэгуу дэ иджысту сэ сызэрысым Къыхуэщыкъуу, апхуэдэу мыбыкӏэ ягу щэӏуу къаплъэхэу мыр фӏы хъутэмэ, куэд ӏейуэ я гуапэ хъуну. Цӏыху куэди дэс мыгъуэщ. Арщхьа зыхуэлъэкӏи щыӏэщ, зыхуэмылъэкӏи щыӏэщ. Мыбы зыкъэпӏэту укъэкӏуэжыныр ӏуэхугъуэ ӏэщӏэхкъым ар. Мис абдей Кӏэщӏу жысӏэнщи, ди адыгэр зэрытхьэмыщкӏэр къеӏуатэ. Губгъуэм дикӏутауэ дызэрыпсэур дызэрыщыӏэр. Нэгъуэщӏкӏэ Алыхьым и шыкуркӏэ дыпсэу дыщыӏэщ. Сэ си щхьэ сытепсэлъыхьыжынщи, Илъэс ӏэджэкӏи сэ мы ӏуэхугъуэм, мы хэгъуэгум сигу щэӏурэ сыпсэуар. Зэпызгъахуэщ абы япэ дыдэ коммунистыр щыкъутэм абы тезгъахуэу сыкъэкӏуэжщ аби мыбы. Тхьэм и шыкуркӏи щӏапӏэ унэ сыт зыгуэрхэри зэзгъэгъуэтри, илъэситху хуэдизкӏэ сыдэсащ. Къэбэрдеижьхэм хуэдэ къабзэу си ӏуэху зыдзэкӏи къыпэрыуаи щымыӏэу, къыздэӏэпыкъуар нэхъыбэу, ауэдэу фӏы дыдэуи сахэтащ. Ауэ схуэмыхъу ӏуэхукӏэ Америкэм сымыгъэзэж мыхъуну къихуэщ аби. Абы згъэзэжащ, сэ абы щхьэи къэзгъэнаӏым, ӏэджэри сыкъэкӏуэжурэ сщӏащ. Мис иджы иджысту ноби апхуэдэ ӏуэхугъуэщ. Етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и етӏуанэ ӏыхьэм щегъэжьауэ, хамэ хэку щыпсэууэ щыта ди лъэпкъэгъухэми я хэкужь къагъэзэжын щӏадзащ. Си адэр щалъхуа мыбы. Абы жиӏэхэмрэ сытхэмрэ сыщӏэдэӏуурэ хэкур езым фӏы дыдэу илъагъути, сэри а лъагъуныгъэр хуэсщӏа хэкум. Арати, балигъ сызэрыхъуу яужь сихьа сыкъэкӏуэжын хуейуэ, ауэ гугъут пцӏы хэмылъу а зэману апхуэдэу хуиттэкъым Союзым укъихьэжынуи сытуи, ауэ илъэсихкӏэ илъэс къэс лъэӏу тхылъ сыкъэкӏуэжыну посольствэм естурэ, зыхуэмыхъурэ сытми ебланэм сыкъэкӏуэжауэра. Ар тхылъыр хьэзыр щыхъуам посольствэм щыжиӏам уокӏуэж жиӏэу сыкъихьэжауэ жэ сису. Апхуэдэу къысщыхъуа а зэманым итӏанэ сыкъэсыжри, посольствэр къызэупщӏауэ щыта, ухуеймэ, визэ уэстынси, мазищкӏэ кӏуэи еплъ уигу иримыхьмэ, къэбгъэзэжын, сэ сщӏэмыгъуэт сыт апхуэдэ зэуэ укӏуэжыну ухуэмеймэ, сыт жиӏати, сыт ар щӏыжыпӏэр зэ? Хэкур зыгуэркӏэ уигу иримыхьмэ, зыгуэр, сэ хэкур си хэкущи, ӏейми фӏыми ар сысей, ар абы сэхъуэж сиӏэкъым, ӏэмал имыӏэу сэ сыкӏуэжын хуейуэра. Абы хэкум сэ сызэреплъыр къызэхъулӏэну ехъулӏэныгъэракъым сэ сызэреплъыр, си хэкущи сисыжын хуейуэра, си лъэпкъым сыхэсыжын хуейуэраси, занщӏэу сызэрыкӏуэжын къызэт. Апхуэдэу лъагъунлъагъу ӏуэху сыхуейкъым жысӏэри. Апхуэдэу сихьэжа, мис иджы мы Мы гъэ илъэс плӏыщӏрэ тӏурэ мэхъу сыкъызэрыкӏуэжрэ. Аращи, зы махуи сыщӏегъуэжакъым икӏи сыщӏегъуэжынкӏи зы ӏэмал иӏэкъым. Алыхьым и шыкуркӏэ унагъуи сыти псори тэмэмурэ докӏуэкӏ. Зы махуи хьэ сыкъэкӏуэжа жысӏэу апхуэдэ махуи къысхуихуакъым. Урысейм и политикхэр, и щӏэныгъэлӏхэр кууэ тхылъхэм хэплъу щытмэ, кууэ адыгэр зрагъэцӏыхуу щытмэ, дэнэ нэхъ Урысейм хуэпэж лъэпкъ мы къэралым исауэ ищӏэркъым. Илъэс щих, щибл ипэкӏэ щӏэддзащ Урысейм ди зыпыщӏэныгъэр. Япэрей Ливон зауэхэм адыгэхэм ди дзэхэр хэта. Мыдэкӏэ укъэӏэбэнщ абыми Урысей пащтыхьым зыпытщӏэри ди пхъур етта. Модкӏэ Нэгъуей хъаным етта, адэкӏэ Астрэхъан хъаным етта. Ди гъунэгъухэм ди ӏуэхур къыщикӏын щхьэкӏэ, ди лъэпкъыр щытхъумэн щхьэкӏэ, мис апхуэдэу зыпыщӏэныгъэ диӏэурэ къекӏуэкӏа. Илъэсищэрэ щэныкъуэрэ дэкӏащ Адыгэ Хэкур политикэ картэм зэрикӏуэдыкӏрэ. Апхуэдиз зэман блэкӏами, нобэ псэу адыгэр ди адэжьхэм зэрахьа лӏыгъэм, я хахуагъэм, хабзэ дахэм и жьауэ щӏэту допсэу. Дэри ди зэман къэсащ апхуэдэ псалъэ дахэхэр зыхужедгъэӏэну, щӏэблэ къытщӏэхъуэр дэркӏэ гушхуэныгъэ яӏэу къэдгъэхъуну. Апхуэдэу щытын папщӏэ сыт гулъытэ зыхуэтщӏын хуейр? Нэхъыбэу дызэлэжьын хуейр мамырыгъэращ, дэ ди щӏалэгъуалэм щӏэныгъэ кууэ зрагъэгъуэтыну, я гупсысэр куу хъуну. Ди бзэр дымыгъэкӏуэдыжу, ди щӏэныгъэр кууэ, ӏэщӏагъэ мыс иджыпсту нэхъ щыӏэхэр-щэ зэдгъэгъуэтауэ-щэ ди лъэпкъыр зыхуей хуэдгъазэу дызэрыпсэунымкӏэ мис абы иужь дитын хуейщ. Ар щӏалэгъуалэмкӏэ ауэдэ зэфӏэкӏыныгъэщӏэ ямыӏэу щытым, адэкӏэ дэ ди къэкӏуэнур жыжьэ нэсынукъым. Ди щӏалэгъуалэм мис ауэдэ гъуэгу теувэн щхьэкӏэ, ауэдэ гъуэгу ирикӏуэн щхьэ дадэӏэпыкъун хуейуэ дэ иджыпсту ди къалэнщ. Мы адыгэ лъэпкъым нэхъ фамгъуу тепсэлъыхьынумэ, дэ лъапӏэу диӏэн хуейри, ди гум илъын хуейри ди хэкужьращ. Адыгэм ипэ дыдэ хамэ къэралхэм уисмэ, хэхэсу уисмэ къыбжаӏэр, мыр уэ хэхэсу укъэкӏуащ, хамэу укъэкӏуащ, фи хэку фыкӏуэжӏэ. Ар къыжызыӏэ куэд щыӏэщ. Аращи, дэ мы ди хэкужьым нобэ ди гур къыхуэдгъэзэн хуейщ, ди гупэр къыхуэдгъэзэн хуейщ. Дэнэкӏэ дыщыӏэми, щӏэныгъэкӏэ, политикэ къабзэкӏэ, цӏыхугъэкӏэ, мамырныгъэкӏэ псори. зыдгъэхьэзыру псори дыздэӏэпыкъуу къэкӏуэжыфынур, къэкӏуэжынур, къэкӏуэжыну хуейр Хэкум и бжэр къыӏуихыу мыбы къэкӏуэжхэу мыбы щыпсэуну сыхуейщ. Абы ахуэдэу соплъ. Ар ахуэдэу хъуфынущ. Лӏо щӏэмыхъуфынур дэ адыгэ тӏэкӏуу мы дунейм тепхъыхьау дыщытхэр къэкӏуэжыну абы зэкӏэри зыкъаӏэту зэкӏэри си гугъэкъым къэкӏуэжыныр. Ауэ план хуэщӏауэ гъэпсауэ къэкӏуэжыну хуейхэр. Хэкум зи фӏагъ къэкӏуэну цӏыху, хэкум дахэу гупсысэ къабзэ иӏэу, щӏэныгъэ дахэ бгъэдэлъу, экономикэмкӏэ и фӏагъ къэкӏуэну, и адыгагъэ, и цӏыхугъэ тэмэму, мыбы мы хэкум къахыхьэжмэ, и къуэшхэм ядэпсэуфыну тэмэму, Нобэ дэ мы ди хэкум къина ди къуэшу, мы лъапсэжьу къыхэнахэм, мыхэра хъубжапхъэу къытхуэнар, мыхэращ хэкур къытхуэзыхъумари, мыхэм я де дакъыгуэувэжу дэри хэкум дахэу мы Рысей Союзышхуэм, Федерацэм дэри дыхэту, дызэрыхэту, мис, Мы ӏуэхур дахэу къызэрекӏуэкӏым хуэдэу, мыпхуэдэу дэри дыкъывдэпсэуну адыгэхэр дызэдэпсэуну, тэмэму ди ӏуэхур зиужьыну, хэкур къызэдэдгъэбэгъуэну ахуэдууэ сыхуоплъырыр зэман къакӏуэм. Мы махуэ къытпэщылъхэм иджыри зэ къэдгъэлъэгъуэн хуейщ адыгэм хьэл-щэн, нэмыс тхэлъу, Щытыкӏэ дахэ диӏэу, дыкъызыхэкӏари тщӏэжу, ди пщӏэри тӏыгъыжу, нэхъыжьым я пщӏэ, я нэмысыр, япэ ищыпхъэр япэ идгъэщу, нобэ къулыкъу зи пщэ дэлъ, къалэн зи пщэ дэлъ, ди лъэпкъэгъухэм я лъабжьэр дгъэбыдэу, ди Къэбэрдей-Балъкъэрым и зэгурыӏуэныгъэр, дуней псом ди адыгэм ди пщӏэр адэкӏэ дгъэкӏуатэу махуэр езыхьэкӏын Тхьэм дищӏ. Абыкӏэ Нэхъыбэ хэзылэжьыхьхэм, зи гур къабзэу адыгэ ӏуэхум губзыгъэу хэлэжьыхьхэм ину берычэт бесын яжыдоӏэ. Нобэ щӏэблэм псори зыхуэгъэзауэ мыр зыӏэщӏэтлъхьэжынухэм сыхуейт хьэл-щэн дахэ яхэлъыну, хабзэ дахэ яхэлъыну. Нобэ дунейм къыщекӏуэкӏым щыгъуазэу мы зэман къытпэщылъым ди адыгэм нэхъ хабзэфӏ тхэлъар ямыгъэкӏуэду адэкӏэ хьэл-щэн дахэкӏэ дунейм дахэу тетыну, насыпыфӏэ хъуну. Пщӏэ яхуэтщӏын хуейщ зи хэку апхуэдиз фӏылъагъуныгъэ зиӏэу зыхъумахэм. Дэри абыхэм щапхъэ тетхыу нобэ дыщыпсэу ди хэкур зэредгъэфӏэкӏуэн, лъэпкъым зэрызедгъэужьын яужь дитын хуейщ. Дызэрыт зэманым ар ди къалэн нэхъыщхьэхэм ящыщщ.